हेलो एंड वेलकम टू बीचाओ। एंड आज हम देखेंगे ये स्कोडा स्लाविया जिसका टाइम नॉर्मल स्लाविया से थोड़ा सा फास्ट है। व्हाट आई मीन बाय दैट इज नॉर्मल स्लाविया अराउंड 10.5 to 11 सेकंड्स करता है 0 to 100 किलोमीटर पर आवर, बट ये वाली जो है दिस इज अ स्टेज 3 स्लाविया विच डज दैट सेम 0 to 100 in about 7.2 seconds. So I'm going to show you around this car, what all modifications are there underneath the bonnet, some other custom bits on this car, and then take it out for a drive for you guys to have an experience of it. First things first, ये कार जो है ये इधर चेन्नई में है और इसको बनाया गया है ICD Tuning ने, who specialize in tunes by providing a map from Tunotronics. So इस कार में जो है of course this is the 1 liter TSI automatic, which means इसमें gearbox आता है that is a torque converter. So there is no remap available for the torque converter. That said though, there is the remap which is available for the ECU and that remap is provided by Tunotronics. Now if I show you underneath the bonnet, इसमें और भी काफी सारी चीजें हैं जो चेंज हुई हैं। Of course स्टेज 3 ट्यून का सबसे क्रिटिकल और इंपॉर्टेंट पार्ट होता है टर्बो। सो इसमें भी देयर इज अ स्टेज 3 कस्टम टर्बो, उसके साथ में रेसिंग लाइन का टर्बो इनलेट भी है और एक डीकैट डाउन पाइप भी है। अलॉन्ग विद दैट कस्टम स्पोर्ट रेजोनेटर और मफलर भी है और यहाँ पे जैसे कि आप स्टिकर देख सकते हो इसमें स्प्रिंट परफॉर्मेंस का एयर फिल्टर है। एंड इन सारे मॉडिफिकेशंस के साथ दिस कार इज करेंटली पुटिंग डाउन 160 हॉर्स पावर एंड 230 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क। एंड दोज नंबर्स, जो खास बात है इज दैट ये जितने नंबर्स हैं ये एक्चुअली व्हील हॉर्स पावर है, मतलब इट इज नॉट द क्रैंक हॉर्स पावर बट एक्चुअल हॉर्स पावर जो आपको व्हील्स पे मिलती है। और व्हील से याद आया तो अगर आपको मैं दिखाऊं तो इस पे ये 17 इंच के टीम डायनामिक्स के व्हील्स हैं विच आर रियली गुड लुकिंग। और अगर आप व्हील्स के पीछे देखोगे तो यू विल ऑल्सो फाइंड ए बिग ब्रेक किट जिसमें यू विल गेट दीज ड्रिल्ड एंड स्लॉटेड रोटर्स और उसके साथ में ब्रेक पैड्स भी मिलते हैं, बोथ ऑफ विच आर फ्रॉम ब्रेक क्राफ्ट। नाउ ये तो हो गया इस कार का परफॉर्मेंस, and at the same time performance के साथ में to stop the car you have those upgraded brake parts. And now I want to show you some of the custom bits that have been done on this car. Now इसमें इस वाले variant में ये proper high quality डिजिटल क्लस्टर आता है। एट द सेम टाइम यू ऑल्सो गेट द स्टीयरिंग व्हील विथ ऑल दीज कंट्रोल्स। जो एडिशनल ऐड किया गया है आर दीज मैसिव शिफ्ट लीवर्स ओवर हियर एट द बैक, बोथ फॉर अप शिफ्ट्स एंड ऑब्वियसली फॉर द डाउन शिफ्ट्स एज वेल। एंड उसके साथ में और अगर मैं अंदर देखूं तो ज़्यादा कुछ नहीं है, छोटी मोटी चीज़ें हैं। बट एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है इसके बाहर, अगर मैं हेडलाइट्स इसकी ऑन करूँगा, आई एम गोना गो ओवर हियर एट द फ्रंट, तो आपको इसमें एक ट्रिपल प्रोजेक्टर सेटअप दिखेगा। और ये जो ट्रिपल प्रोजेक्टर सेटअप यहाँ पे दिख रहा है, ये ट्रिपल प्रोजेक्टर सेटअप हैज बीन डन बाय दिस कंपनी कॉल्ड मोटोफोकस, हु आर फ्रेंड्स एंड कोलैबोरेटर्स ऑफ ICD ट्यूनिंग ओवर हियर इन चेन्नई। नाउ ऑल दैट सेड एंड डन, इसमें आपको एक और चीज मैं दिखाना चाहूंगा कि इट ऑल्सो कम्स विद दिस थ्रॉटल कंट्रोलर एंड वन रियली गुड थिंग विच इज दीज वेंटिलेटेड सीट्स। ऑन अ हॉट डे देयर इज नथिंग more comforting than a ventilated seats. This is the only window which is auto down and auto up. यार VW has definitely done cost cutting. I still have a Polo which is 2018. उससे पहले मेरे पास Vento थी 2012 की, and both these cars had all 4 of these power window switches, both single touch down and single टच अप। बट आज के दिन में अब आई डोंट नो ये कौन सा वेरिएंट है वो पता करना पड़ेगा, बट इसमें सिर्फ सिंगल टच अप एंड डाउन फीचर इज ओनली अवेलेबल विद द ड्राइवर साइड विंडो। दैट्स इट दो। द कैबिन इज एक्चुअली क्वाइट नाइस। यू गॉट अ डिसेंट साइज डिस्प्ले ओवर हियर इन द सेंटर विच विल ऑफ कोर्स सपोर्ट योर एंड्रॉइड ऑटो, कारप्ले एंड एवरीथिंग। एंड ये जो सामने वाला क्लस्टर है, दिस क्लस्टर ऑल्सो लुक्स रियली नाइस। इट्स हाई रेजोल्यूशन, इट्स कलरफुल एंड इट एक्चुअली डिस्प्लेज ऑल योर इंफॉर्मेशन रियली नाइस and crisp. Chalo, with all that said, now let's take this car out for a drive and see how that 160 wheel horsepower actually feels on the real roads of Chennai. Driving the Slavia 1 liter TSI stage 3 with a Tunotronics ECU remap done by ICD Tuning. First things first, the way this car takes off is really smooth. You don't feel any jerks. बहुत ही seamlessly, बहुत ही effortlessly it takes off. There's a little bit of a grumble from that 1 liter engine which kind of feels sporty, it kind of feels nice. It is not एकदम amazingly ज़्यादा भी नहीं है, मतलब it's not irritatingly ज़्यादा, but at the same time है थोड़ा सा पीछे है which kind of gives it that little bit of a sporty vibe. Well, actually this car doesn't have a Valvetronic system, but
ठीक है, that's fine. Okay, so like driving normally, it's a good car. Also, really nice thing that this car has the auto headlight features. I feel these things are really good quality of life things which should be there in cars. Unfortunately, depending on which variant you choose, उसके ऊपर depend करता है कि आपको ये सारे features मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं. But we are not over here to discuss all of those things about the car. We are about to see what all are the changes that this car has gone through in terms of its performance and in terms of its braking. So the first thing you realize is you've got these nice and big pedals at the back, and the minute you press on it, it goes into the manual mode instead of the drive mode. I'm not sure if it will stick there, maybe we'll find out. So I'm currently at 4000 RPM, foot down. It's a sweet sounding engine, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, like I'm being a little serious. The engine is actually quite sweet sounding. It doesn't sound too loud, or it doesn't have a lot of bass because it's, of course, it's a 1 liter very small 3-cylinder engine. But that said though, it still does sound sweet. I like the way this car picks up and goes, and this is one feature which I hate in every car, which is the automatic start stop feature. ये feature मतलब I don't know कितना पेट्रोल बचता है उससे, but hardly कुछ बचता है उससे ज़्यादा. It puts stress on your starter motor, your engine starting and shutting down every bloody 10 seconds. I just don't enjoy it because in a country like India where you have so much of heat during the summers, the minute your start stop function activates, your engine shuts off. After like a few seconds, AC भी ठंडी हवा फेंकना बंद कर देता है, and I miss out on all of this comfort. Like my seat is right now cooling me very nicely all the way on my back. I have a cold एयर कंडीशनिंग का एयर ब्लोइंग ऑन माई फेस, एंड दैट्स द रीजन वाई मैं यहाँ कंफर्टेबली बैठ के आप लोगों से बात कर सकता हूँ. आई डोंट हैव टू वरी अबाउट द क्लाइमेट. इट्स अ स्मॉल इंजन, सो यू कांट एक्सपेक्ट दिस इंजन टू प्रोड्यूस अ लॉट ऑफ पावर, बट कंपेयर टू द स्टॉक आई थिंक दिस इज प्रीटी गुड. लेट्स ट्राई. आई एम स्टिल गेटिंग यूज्ड टू द way this engine performs and the way this engine drives. I've driven a couple of the 1 liter TSIs, but mostly मैंने अभी तक जो चलाई हैं they've been all Polos. Third gear, I'm doing around 2,500 RPM, 60 kilometers per hour, foot down, nothing, and there it is. So 3,000 RPM is where the turbo hits, and I'm doing 100 now. Good part what I feel is कि इस कार में there is not a lot of shift lag from that torque converter transmission, but the also not so good part is that there is still a pretty decent amount of shift lag in that torque converter transition. मतलब I feel that जो DQ200 था इससे पहले और अभी भी है in the 1.5 is a little overkill for the kind of price the car is at. मतलब तुम 10-12 लाख रुपए की गाड़ी में ऐसा गियर बॉक्स दे रहे हो जो अकेले गियर बॉक्स को अगर कभी खराब हो गया टूट गया तो उसको ठीक कराने में तुम्हारे 2-3 लाख रुपए चले जाएंगे, which kind of I feel is an overkill and over complication. That said though, ये गियर बॉक्स जो है this is pretty decent. मतलब यार 1 लीटर TSI इंजन पे क्या ही कर लोगे, कितना डिफरेंस से आप चीज़ें कर लोगे दैट इट बिकम्स एक्सट्रीमली मोर पावरफुल. देयर इज नॉट मच, मे बी 19-20 का डिफरेंस आएगा फ्रॉम दैट गियर बॉक्स, बट इट्स नॉट वर्थ इट इज वॉट आई फील. यू नो वॉट दो, इट्स अ फन कार टू ड्राइव. दिस is actually quite a lot of fun. I understand the appeal of this 1 liter TSI engine. It revs itself out very nicely all the way till the top range, and because it's a light car you can actually push it quite a bit and it's still smooth. The 1 liter engine is not too rattly. At the same time, it has the capability of taking quite a decent amount of mashing, like throttle mashing. The good part I like about this car na is इसका जो सेटअप है ना in terms of its overall feel, like suspensions इसमें stock है, which makes sure that the car isn't overly stiff. It's not uncomfortable to drive in the city. At the same time, it's got a big turbo which is giving you a lot more horsepower, so you have more power while at the same time the same amount of comfort, and you have better brakes which stop you faster. So the combination in which this car is set up is really nice, and I feel like just look at how well this car picks up and goes. I'm on third gear. I don't need to shift. I don't need to unnecessarily downshift. अभी
Even while I'm talking to you, I'm letting the car slow down on third gear, where it has now come down to 70 kilometers per hour. I'll let it slow down a little bit more so that it comes down to 50, even maybe 40. On third gear, I'm still doing about 22-2300 RPM, foot down, and I have a decent amount of drive. I'm building speed 80, 90 and 100. Not bad. That is how it picked up from 50 to 100, which is really good. The way this car is set up to be driven in the city, where you don't want yourself unnecessarily in the wrong gear and just trying to find the right gear so that you have the right rev range, तो आपकी गाड़ी को proper acceleration मिले. Look at it, it's just so smooth. I have crossed 100 already. Brilliant. The third gear in this car, again, just like most of the petrol cars, the third gear in this car is once again really nice. I'm actually enjoying driving this car. I actually don't feel like going back. दूसरी बात यह है कि मैं वापस जाऊंगा अभी तो मेरे को गाड़ी के बाहर से धूप में B-roll लेने पड़ेंगे. That's the reason why probably I don't feel like going back. But in all honestly, genuinely, मेरे को actually ये गाड़ी चलाने में बहुत मजा आ रहा है. I'm actually enjoying driving this car. See, and the best part for me about a car like this is how well it rolls off the throttle, you know. Like once again, I'm doing 50 kilometers per hour, 30, third gear. Chalo, I'll drop it down even a little more. I'm now doing 45, foot down, 47, 50, 53, 60, 80, 70, 80, 90, 100. Very nice in the city. Another thing that I like about this car is that थोड़ा drony definitely है. It could be a little less drony for sure, that exhaust. See, it is a little drony for day-to-day use for me. For someone else, it could be something which is totally okay. Let's do a M2 run. So I'm currently doing 2000 RPM, 30 kilometers per hour M2, down on the throttle, 64, 71, 76, 81, 94, 100. Pretty good. And in terms of brakes, the brakes are amazing. That big brake kit really helps. It's not just the big brake kit, but big brake kit के साथ में इस गाड़ी में also Hell Performance के braided lines हैं. So the whole advantage of a braided line is आपकी normal lines जो होती हैं, normal brake lines जो होती हैं, उसके अंदर fluid flow होता है, of course. So that fluid either gets heated up or the pressure is sometimes not been able to maintain in the normal lines. तो braided lines का वो फायदा होता है कि वो अंदर उसके pressure maintain करके रखते हैं, which means that अगर आप hard braking repeatedly over and over करोगे तो भी आपका brake pressure कम नहीं होगा. You will still retain a lot of that brake pressure even after multiple braking attempts. I love the way this car is set up. The exhaust is not in particularly to my liking entirely. It could have been a little better. I mean, it could have been a little less noisy, little drony. But apart from that, I think this car is a absolute perfect day-to-day driver, where it has the performance. For a 1 liter TSI, I think you cannot expect anything more than this. It's got the performance, it's got that snappiness, it's got that fun element, while at the same time, because it is running on stock suspensions, it still has its comfort as well. And of course, the brakes are even better. So in case you want to go slightly above the speed limit, you know exactly how fast you will be able to stop. I hope you enjoyed that video. Thank you so much for watching. I'm going to see you in the next one. Till then, ciao.